Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Zikomo kwambiri. Ine ndi Dickson Chivuati Gonde kuchokera ku Zodiac. Funso loyamba ndimafuna mutatifotokozera kuti amene mwawatchula kuti akuyenera kukhala wachiwiri wanu ndi ndani kwenikweni, komanso mwina munaganiza bwanji kuti mpakana mukatenge wachiwiri kuchokera kunja kwa dziko lino. Chachiwiri, nkutheka kuti muna kalata zanu kuti zafika mulingo woyenerera. Ngati a Petra, muliso ndi chiganizo chokhala mungwirizana potengera kuti chisankho cha chibwerezi cha 2020 muna mungwirizano watonse. Zikomo kwambiri. Repeat the second question, please. Okay, nimanena kuti zitakhala kuti kalata zanu zafika mulingo woyenerera, muliso ndi chiganizo cholowa mu mgwirizano ndi zipani zina potengera kuti 2020 pachisankho cha chibwereza cha Mtsogoleri munali mu mgwirizano watonse. Zikomo. Olemekezeka a president, dzinanga ndi Robert Chandilira kuchokera ku Blantyre Synod Radio. Kufufuza mbiri yanu mwakhala mukukhala nawo mu zisankho zosiyanasiyana zimene dziko lino lakhala kuchitisa zaka zambuyomu. Ndeno mwina amalawi kunjako akudabwa kuti kodi zikutheka bwanji kuti lero mwina mwabwera zikata zanu zili ndi zovuta zimene mwina mazidziwa kale kuti mayenera kukonza zimenezo. Komanso mwina timafuna mungotibwezera dzina la wachiwiri wanu uja kuti mukuti ndi ndani makamaka. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi ku Capital FM. Achiwambo, mwakhumudwa ndi zimene zachitikazi? Okay. Zikomo kwambiri chikwa cha mafunso amene mwafunsawo. Loyamba, dzina ndatchula kuti ndi Chris Kulakwacha. Chris Kulakwacha ndi Malawi nzathu, ndipo iyeyo sikuti amakhala kunja yayi, koma amapanga business yake yakhala ku Malawi kuno, kenako amapita ku South Africa nkubwerako. Ndi dzulo amayenera kuti afike pa ndege ya dzulo. Ndi kuti mapepala onse aja ndandanda wa mapepala aja zonse tikanatha nazo dzulo lomwelo. Zonse zilipo. So poti sanafike nchifukwa chake kuti timalize mapepala amenewo, kodi munthu angasaine munthu woti palibe? Ndiponso mapepala chakusaina amafuna kuti usaine ulipompo osakhala kupanga soft copy yayi. Ndi timayenera kupanga zonsezo dzulo. Amayenera kutera Malawi muno pakiyapa masana, koma anapezana ndi vuto kuti achoke South Africa pa ndege. Ndi tinabwera kuzakumana ndi akuluakulu a MEC mamawa uno nkwafotokozera. Tinauza usiku omwewo wa dzulo omwelo kuti tili ndi vuto limeneli. Ndipo nkhani imene ya Malawi anzanga sikuti nkhani yoti kukhala ngati anthu tasokonekera maganizo iyayi. Ndi nkhani yoti si nkhani yovuta. Masana ano akhala akubwera, ndipo mapepala onsewo amene akambidwa panopo vuto sikuti lilipena paliponse yayi. Ndipo khapo pokhuza running mate pacha, ndipo zimenezo ndifuna ndikusimikizireni na Malawi nonse mukutimvera kuti tikonza masana ano akangofika ndikuwapasa ameki, ndipo izozo zitheka ndithu. Funso lina lachiwiri mwanena kuti kodi nkhani ya ma-alliance ndiyotani. Ife nkhani ya ma-alliance tili nayo chidwi ndithu, ndipo takhala tikulankhula nthawi yayitali kuti tizapanga nawo ma-alliance mazipani zimene zikuoneka kuti zili zokonzeka kuti tikhoza kupanga nazo mgwirizano. 2020 tinalidi mu Tonse Alliance, ndipo tinakhala amene muja tinatuluka February 2023. Malinga ndi mavuto amene timakumana nawo ku alliance iko, kuona kuti dziko malo moti zipita chitsogolo likubwerera mbuyo, monga tikudziwa lero kuti kwacha pamene afika apa sinambe afikapo size imene iyayi. Mavuto ali Malawi muno ndi azani muone, ndiponso moyo anthu akukhala Malawi muno ngati akapolo mu dziko lawo lomwe. Ana achinyamata
akupita maiko akunja kugwira ntchito za chabechabe, ndipo ena mwayiwo ali maukapolo osiyanasiyana pakusowekera pabwere utsogoleri wina watsopano umene ukhoza kuphula amalawi pamoto. Mabizinesi akukomoka, forex mdziko muno mulibe, mankhwala mzipatala mulibe, anthu akapita kuzipatala akumabweza kuti mukagule mankhwala kumafamasi, anthu akusowa pogwira. Ndipo pakufunika kuti Malawi muno tikhale tipeze nzeru komanso tisankhe atsogoleri amene akhoza kutenga dziko limeneli kupita chitsogolo. Ndipo atsogoleri amenewo amene mukuona pano ndi Kamuzu Chibambo ndi anzawo a Chris Kulakwacha akonza dziko limeneli, ndi atsogoleri amene amakonda dzikoli, komanso atsogoleri amene sakonda ziphuphu, amadana ndi ziphuphu kuti dziko la Malawi lipite chitsogolo. Ndifuna ndikusimikizire na Malawi kuti nkhani za ma-alliance, zipani zimene zikupereka mazikalata ngakhale zina zimene zabwera mbuyo mwa ife, akhala kunena kuti zokambirana zikhala zikupitirira, ifenso ni chimodzimodzi. Ndipo ndifuna ndasimikizira Malawi kuti dziko litimalikonda, dziko litimalifunira zabwino, dziko lifuna likadzuke, dziko likuchitisa manyazi a Malawi kulikonseko aliko, akudandaula, makolo akuvutika, achinyamata akuvutika, akusowa kolowera. Koma ndifuna ndikasimikizira Malawi kuti tilipo tigwira ntchito imene ana anu tili pano, mwatiphunzitsa, mwationesa zambiri zimene talandira mdziko muno, tili wokonzeka kuti tikamenyere nkhondo imeneyi. Sono ndikambepo nkhani ya mwanena kuti takhala mpolitics zaka zonsezi. Inde ine ndakhala nditi mukayendesedwe ka dziko ndiye politics, chifukwa zimene takhala tikuona Malawi muno pa Chingereza mati politics, pachichewa mati ndale zimene zakhala zikuchitika Malawi muno ndi ndale zothana, ndale zofuna zonse zikhale zanga nkhwidzi, ndale zofuna kuti zonse dyera zikhale zanga. Ndipo ndi ndale zimenezozo amati awo si athu yayi, awa si athu yayi. Ifeyo monga anthu kuti akwezedwe pa ntchito, upeza kuti zimayendera kuti awa si athu, awa si mtundu wathu, koma mtundu kwa uje, ngakhale ma contract kuti apatsidwe anthu amasetera zimenezozo. So izizi ndi zimene tikaona mavuto ali mdziko muno Malawi anzanga, mavuto amene tikuonawa ndiye ndalezo zimene takhala tikuziona zikuchitika kuyambira 1994, politics yothana, kapena ne kuti ndale zothana, komanso za nkhwidzi kapena dyera, komanso zosankhana mitundu. Dzikoli, maziko a Malawi athyoka, dzikoli likumvesa chisoni, ngakhale maiko ena akunja akatiyang'ana atikwamvesa chisoni. Ana athu akuvutika, moyo wafika ponunkha Malawi muno. Choncho ifeyo tikunena kuti taona utsogoleri Malawi muno wa Dr. Banda. Ngati ine ndakhala ndi mwayi wokhala ukuona utsogoleri wa Dr. Banda, ndaona utsogoleri wa Dr. Bingu wa Mtharika, ndaona utsogoleri wa Joyce Banda, ndaona utsogoleri wa Peter Mtharika, utsogoleri panopo umene tili wa Chakwera. Tikayang'ana mautsogoleri wonsewa taonamo zina zabwino komanso zinaso zoyipa. Yonse ndi sukulu imene yatipasa ife zida kuti ukafuna kuti zinthu zipite chitsogolo ukapangeza kuti, komanso mwa ife tokha tili ndi kuthekera kumene tikuona kuti dzikoli tikhoza kulitenga pamene lilipa, chifukwa panopo ndiye dzikoli afika pa nsanza, ndithu ndi sanza. Sitikunyadiranso kuti ndife Amalawi tili mdziko lawo lomazidalira tokha kapena kuzilamulira tokhayi. Ndiye tikuona kuti zithandizo kapena ma solutions, mayankho ife tili nawo woti dzikoli lithandizike lipite chitsogolo. Ndipo ife Amalawi mukatipasa mpata pa 16 September pano kuti tikonze tilowe mboma, muona zimene tipange Malawi muno zikomo. Komanso ena anafunsa kuti mwakhumudwa, ayi sinakhumudwe, chifukwa nkhani iyi tinauza kale ameki chimene chalankhulidwa apa palibe kwa ife chachilendo ayi. Tinauza kale kuti nzathuyu anapita kukapanga business South Africa, ndi amayenera kuti afike dzulo asaine mapepala ake, koma kuti agwirane ndi ndege zinamvuta, azifika masana ano
ndatchula dzina lake, ndikanakhala kuti dzina sinatchule mukanena kuti kwa munthu uyu akunena zoona, alipo ndithu ndi Malawi nzathu, ndi Chris Kulakwacha amenenso ndi munthu woti amakonda dziko lake, ndipo mumuona pompano. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Ndikufuna nditamvetsetsa kuti ulendo wanu pandale chiyambire sizinambe zathekapo, mwina Malawi akhulupireni motani, nanga ndiphindulanji imene mapeza sitiona mukupanganso indozi munthu wina. Zikomo. Ine ndi Patrick Njawala. Mr. Chibambo, although you're trying to downplay the fact that your running mate is not here, but it should point to a big anomaly, considering that you are a lawyer and lawyers are supposedly thorough, and one presenting themselves to be a candidate for the highest office in the land, one would think that a lot of thorough preparation. Why was, for example, these documents that you are talking about not signed a week, a month, or earlier than today? Which now begs to say, and now as a follow-up to the question my friend here has asked, you have been known to be a patriot Malawian, and a member of the Patriots, and which also, together with United for Malawi, an organization, you have been bringing in a lot of medical supplies in terms of 40-foot containers to this country. Could it be time, for example, that perhaps you hang your political boots and focus in an area that you seem to be doing so well for the benefit of Malawi, namely ensuring that you are helping Malawians through the Patriots and United for Malawi? Thank you. Okay. All right. Zikomo kwambiri chiko cha mafunso amenewa. Choyamba ndinene kuti munthune mukamandiona ndizoonadi kuti I'm an experienced lawyer. Ndipo ndakhala ndi panga practice law Malawi muno zaka zambiri. Nkhani imene yakambidwa panopo ya nzathu amene amayinakhala running mate wanga, of course ena akhoza kunena kuti sizinambe zachitikapo, but tidziwe kuti zinthu zimatha kuchitika malinga ndi zifukwa zimene zilipo. Chachikulu nchakuti tikhale ndi maminzi wokonza zimene zija. Tinali ndi nthawi yoti akanatha kupanga zimenezo, koma monga tanena kuti muzi anthu ena amati akachoka Malawi muno kapanga business apana kuchoka akoza kukakhala 1 month, 2 months, 3 months asanabwere. So nzathu uyu apezeka kuti inali situation imeneyo, koma he was supposed kuti abwere kuno ku Malawi dzulo. Ndiye pamenepo ngakhale kuti ndiwe lawyer wotsogola, pamenepo ine kuti chimene ndikanatha kuchita ayi ndithu panali povuta. Tivomereze kuti izakhala chomwecho, koma ndikuwasimikizira Malawi, masupporters anga onse ndinonse mwabwera pano kuti pasa support pano kuti izi zikonzedwa. Akangotera lerolo ndikukusimikizirani muziona kuti nyamata ameneyo ndi mnyamata kuphunzira ndithu, ali ma degree yake in public administration ali nayo, komanso is studying for political science pakali pano, ndipo ndi nyamatanso amene amapanganso za ma business. So nyamata ameneyo mumuona, ndipo ndi nyamata wokonda dziko lake. Ndipo inenso munthu wakena monga ena mwatchula nkhani, sindimafuna ndikambe nkhani imeneyi ya makontena, chifukwa nkhani imeneyi ndi nkhani ya katundu amene tikubweretsa, mwati katundu akubwera ku Malawi kuno mwafunsafunso kuti ino Chibambo bwanji simukupanga focus zimenezi, kukhala ngati zikuyenda bwino mubweretsa katundu wankhani wa zipatala, mabiliyoni chakhala tikuona zikuchitika, bwanji musiye za ndalezi mupite ukuku. Funso labwino kwambiri. Nkhani imeneyi ine nalibe maganizo oti ndikambepo pano, chifukwa si nkhani ya ndale yayi, ndi nkhani imene ikuchitika Malawi muno. Anzathu akunja amene akutitumizira katundu wa zipatala
kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa ndi zoonadi. Chipatala chilichonse cha boma chikulandira katundu ameneyo wochulukira 2 billion kwacha chipatala chilichonse. Ndipo katundu ameneyo sikuti kuchokera kwa ife ena amati ayi mukukhala ngati ndinuyo mukupereka katundu ameneyo. Ayi, katundu ameneyo amalawi anzanga ndikufotokozereni pano ndi anzathu aku dziko la ku America, ndi ma Americans amene akupereka katunduyu ku Malawi kuno. Ndiye ineyo singatengepo nyota pamenepo kuti iwe Kamuzu wabweretsa katundu amene ndi anzathu amene aku dziko la ku America amene atilonjeza kuti atipasa makontena 100 anzipatala. Ndi kuti chipatala chilichonse cha boma zamba kale katundu kubwera pakali pano tukembeza wa Mangochi, wa Mulanje, wa Tcholo, wa Salima, Kasungu, Ncheu, Rumpi, Karonga, Mzimba South, komanso ndi boma la Nkhatabe. Ndi katundu wambiri zedi, koma ineyo mukamandi yang'ana mukamandi wona pa zinthu zonsezi pali chinthu china chimene ndifuna kuti amalawi ndiawunikire. Ine kuthekera kwanga ndikuyang'ana ndikupeza luso anyamata odziwa zinthu, anyamata anzeru amene akupezeka kunja kwa Malawi ndi mdziko lino la Malawi, kusonkhanisa pamodzi kuti ikhale timu ya mphamvu. Ndiye kuthekera kwanga kumene kuja, chifukwa Malawi muno tili ndi anyamata amene ndasungwana ali ndi ukadaulo wawo ali kumaiko akunja, ma top experts. Koma vuto mene talikona Malawi muno ndakuti anthu onsewa akhalasa kugwiritsidwa ntchito. Koma ineyo ndatha kusonkhanisa timu imeneyi ya ku Malawi kuno. These are highly talented people. Komanso timu ili ku America amene nda Malawi anzathu highly talented people amene ndabweretsa pamodzi kupereka yankho kuzipatala. Ndipo ndifuna kusimizire na Malawi kuti luntha limeneli kapena kuthekera kumeneku kupitirira kuti kwagwirenso madera ena ndi ena amene tikuvutika Malawi muno, monga nkhani za maphunziro ena ndi zina zotere madera. Ineyo kuthekera kwanga kumeneku ndifuna ndikulonjezeni kudzakhala kupitirira. Koma panopo ndisimikize katundu ameneyo sakuchokera kwa ine kapena kuti ndineyo ndambweretsa katundu uyo. Ayi, katundu ameneyo wachokera kwa America. Ma Americans atikomera mtima kuti pasa katundu amene akuthandiza kwambiri Malawi muno, amene akupereka mayankho mzipatala. Koma ineyo mkamandi yang'ana miyang'ane kuti munthu uyu ali nkuthekera kusonkhanisa amalawi pamodzi kuti akapange chinthu chachikulu. Ineyo mbali imeneyo ndimene mkhoza kundipasako nyota mbali yokhayo aying'onoyo. Koma ndikuyamika kwambiri dziko la ku America, mabungwe aku America, ma project kuiwo amenewo ndi anthu osiyanasiyana amene akupereka katundu ameneyo. Iwo akupereka ku dziko la Malawi, ndipo ndi Malawi anzathu amene akwera pamodzi kubweretsa katundu amene ku Malawi. Si ine koma ndi Malawi anzanu amene akupanga zimenezi. Ineyo mbali yanga yangokhala kuti kungosonkhanisa Malawiwo amene ali kunja ndi amene enanso ali konkuno. Ndikhoza foto zaso chinthu china. Ena mwa inu mumadziwa Desert Secondary School. Ine napita Desert Secondary School, ndipo nthawi ina timapanga fundraise kuti tigule mipando ndi matebulo oti anthu azidyera mdining chifukwa mnali bilepo mpando. Ine mene ndingachoka mnali mipando mene muja ndi matebulo ake. Ndiye ulendo uno tapita napeza kuti ma students angoyima sakupeza pokhala, akamalandira chakudya mangoyimirira. Ndiye ifeyo onse amene tinapita ku Desert nakhala pamodzi ndikusonkhanisa pamodzi amalawi, ndipo tinkapanga kupereka limodzi. Ndipo pamene paja naona nzanga mmodzi wa ku Amerikako, ndipo pamene tinaona kuti nyamatayu ali ndi nzeru, ndipo namfikira nkhani yoti tiyambe kuthandiza ku Malawi kuti izibadwa. Namuona ameneyo ndati ameneyo akhala ngati limaganizo abwino, ndipo namuyitanitsa kukhala naye pamodzi Edward Mbewe, ndipo namba kukambirana, ndipo namba kusonkhanisa Malawi kunoko kwathu kuno, kusonkhanisa Malawi ku America. Ndipo panopo ndi chikhamu chachikulu zedi chimene tigwira ntchito pamodzi. Komanso kumbaliku kulinso embassy nawonso ali komweka kuthandizira, kunonso MRA kuthandizira ma duty waivers, kutanthauza kuti ntchito imeneyi yabweretsa Malawi ambiri pamodzi. Ndipo ineyo nkhani imeneyi sikuti ndisiya politics yayi, politics sindisiya yayi, koma ndifuna kuti politics imene ndikupangayi ikakhale politics yothandiza amalawi, osakhala politics yothanayi imene pa Chingereza amati politics. Ndipo opangawo amati ma politicasters, awa ndi mashasha.
iwowo zawo bora zayendera ndi momwemo basi. Choncho ineyo ndifuna ndikuwuzeni kuti tabweresa nzeru zatsopano zoyendesera nkhani za boma la Malawi, ndipo takonzeka kuti boma limeneli tilikonza mukativotera pa 16 September pano, muona kuti tizapanga zinthu zoopsa kwambiri ku Malawi kuno, ndipo nonsenu muli pano mudzakhala mboni yanga. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.